Ia ni sa bula vinaka na turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vaka kina vei kemuni na isolisoli ni vakarorogo tiko mai ena dua tale na itekivu ni Siga Tabu, meda mai tomana tale kina na rogo ivunau eda sa tekivuna tiko mai ena loma ni macawa oqo. Siga Tabu vinaka vei kemuni taucoko, vei kemuni na lewe ni lotu, vaka kina vei kemuni yadudua na neimami vulagi ena veigauna vanua ni sema tiko mai kina ena yakavi vinaka nikua. Taumada veikidavaki ira na lawai lomalagi, na Kalou vaka kina na le tolu vakalou kei na Yalo Tabu, rawa ni tiko vata kei keda na veibogi, vakamatatataka tiko na vuli eda vulica, ka rawa ni da vukei tiko kina na noda bula vakayalo, na noda mai vakarorogo tiko na veibogi. Yakavi nikua via kidavaka tale ga na daunivunau, dau ni kau tukutuku vei keda ena bogi nikua, Master Navi, ni sa kidavaki tiko ena bogi nikua. Vaka kina na nomuni matavuvale, vaka kina vei iratou na gone. Keimami vakavinavinakataka na itukutuku keimami wasea, ni sa mai wasea tiko. Sa tarai cake kina na neimami bula vakayalo yadudua, ni keimami kilai koya vakavinaka sara na Kalou. Sa neimami masu ni na vakalougatataki kemuni tiko na Kalou, me yaco mo ni na sinai tiko ka ikawakawa tiko ni vakabula yalo vei Karisito ena iotioti ni gauna oqo. Sa na gole vei kemuni yadudua na kei keimami ni vakarorogo tiko mai Viti, e vei ga na vanua ni sema tiko mai kina, ni sa kidavaki tiko ena yakavi vinaka nikua. Vaka kina vei kemudou na i Niusiladi, dou sa kidavaki tale tiko ga, sega ni cavuyaca, ni sa kidavaki yadudua tiko ena yakavi nikua. Vaka kina vei kemuni ni sema tale tiko mai na veiyasai vuravura eso, Australia, kei na vei ga na vanua ni sema tiko mai kina ena yakavi nikua. Sa noda vata kece na vosa ni veikidavaki oqo. Vei dua na vosa ni veikidavaki lekaleka sara au rawata vei keda ena yakavi nikua, sa vakasaka na kena levu. Na qai kerei iratou ga na tabana ni communication se ra sa vakarautaki tiko, ka rawa ni da qai rogoca vata. Vinaka. vanua ga eda dabe tu kina ena yakavi nikua, me lau na uluda, kerea me dua na noda masu. Sa masu mada. Kivei kemuni na Tamai keimami vakalomalagi, keimami marau vakavinavinaka tale ni rawa ni o ni vakatara e dua na gauna tale oqo ena duidui ni vanua keimami dabe tu kina, Niusiladi, i Viti, Australia, kei na veiyasai vuravura tale eso era sema tiko mai me keimami duavata ena yakavi nikua. Keimami sa vakalesui kina vei kemuni na vakavinavinaka. Vinaka vakalevu na nomuni veimaroroi mai ena loma ni dua na macawa. Duidui ni itavi keimami qarava, duidui ni vanua keimami lako kina. Ia ni rawa ni o ni kauti keimami vata mai ena bula vinaka, keimami sa vakavinavinaka vakalevu vei kemuni. Yakavi nikua keimami vakarau dabe tale me keimami na vuli mai na nomuni vosa. Keimami sa tataunaka na nomuni tamata na qasenivuli, na qai tara na tebe ni gusuna, sereka na wane yamena. Ni vakadaroya na veinaki ca kece ga ni tevoro era duru mai na Kalou. Me yaco ni mai cava na soqoni ena bogi nikua, keimami cava ni keimami raica na nomuni kaukauwa, na nomuni lagilagi kei na nomuni veivakavulici. Ni tiko vata na nomuni tamata, vaka kina na nona matavuvale. Vaka kina vei keimami yadudua, keimami na dabe me keimami vakarogo. Me qai dolava na yalo i keimami. Me yaco na Kalou me keimami ciqoma na itukutuku ena bogi nikua. Na itukutuku me neimami yadudua me keimami ciqoma. Me rawa ni keimami raica kina na veika o ni gadreva me veisau ena neimami bula. Me tuliraki kina na neimami bula. Me yaco e dua na bula e vinaka cake. E dua na bula e rawa ni vakarautaki ki na siga vinaka ni lesu mai kina. Keimami sa vakavinavinaka ena nomuni Yalo Tabu, na kena mai tiko na veibogi, kena mai tiko tale na bogi nikua. Keimami na rere ni keimami na tekivu ke sega na nomuni Yalo Tabu. Keimami sa kerea na nomuni qasenivuli levu na Yalo Tabu me mai tiko na bogi nikua. Tiko vata kei na neimami qasenivuli, tiko vata kei keimami yadudua, me rawa ni tadola na yalo, keimami ciqoma na dina kei na talei ni nomuni tukutuku. Tu tale ga na neimami malumalumu, tu na neimami valavala ca. Keimami sa mai vakatusa vei kemuni ena yakavi nikua ni vosoti keimami, ni qai lomani keimami me keimami sa ka taleitaki ena nomuni serau. Keimami sa qai mau saka tiko ena yakavi nikua, sega tale na yaca tani, ena yaca talei duadua ga ni Luvemuni o Jisu Karisito, ko sa ka na neimami iVakabula. Emeni. Ia sa vinaka vakalevu. Au sega ni taura rawa, o ni na rogoci au rawa tiko? Rogo vinaka, rogo vinaka tiko. Okay, ni vosota na vu ni noqu taroga ni rogo vinaka tiko se sega. Au dabe tiko dua na vanua i tuba qo. Qo na tolo ni gaunisala mai Sigatoka me cici sobu i Nadi. Meu lai tiko e Lautoka ni mataka. Nodra vuli na dauvunau ni vakalevu na ira cauravou kei na goneyalewa na tabacakacaka o Lautoka. Au qai biubiu tiko mai koronivuli nikua ni suka na vuli. Kauti au tiko mai dua na motoka. Keitou sa tekivu ni Siga Tabu mai na dua na vanua mai Namada, na Coral Coast mai Ra. Qo au dabe tiko qo. Dakuqu tiko kina o Yadua. Na koro Yadua, i Sigatoka, e? O Sigatoka Adra, ko tiko sana qo vei au, na sana i matau. Dua na supermarket tara vou tiko qo, nodratou na Grace Road. Na cina ni nodratou supermarket qo, na car park. Au dabe tiko ni kina qo, waitui na tiko na yasaqu i maui. Lori vici cake tiko ni sala ya. Okay, vinaka vakalevu noda veitalanoa nikua, eda na mai tomana na veivosaki eda cakava tiko mai. Sa rogo vinaka ni asi au sa vagataka qo. Rogo vinaka. Rogo vinaka. Rogo vinaka sara mai qori. Okay. Okay, nikua tomana nodatou veitalanoa me rawa ni vakararamataka tiko na noda vakasama. Mai nikua ki na nodatou ulutaga tarava, na veitarataravi ni yaya ena loma ni vale tabu, e? Koya na laurai kina na rua na gaunisala ko rau davo tiko e loma ni vale tabu. Nikua, Tou na mai tara na dua vei iratou na va na ka a lavaka na Kalou mai na ulunivanua o Sainai. Ni da dau vakataroga se cava e solia na Kalou mai na ulunivanua o Sainai, levu vei keda eda na kaya na ivunau e 10. Okay, na ivunau e 10 o koya e dua vei iratou na va na ka a solia na Kalou mai Sainai. Tou na qai tara tiko ya ni tou sa curu loma ni loqi tabu, na loma ni vale tabu. Na va na ka a soli, e dua vei iratou na vale tabu ko tou tara tiko qo. Na kena ikava ko tou na tara na yakavi nikua. O ratou qo, o ratou sega ni tasere. O ratou tali ga vaka e dua na dali. Ena kena leqa ni gauna nikua vaka me da raici iratou ni ratou tasere tu, e? Okay. Vosoti au meu sa na share yani, e? Io, au sa vakavinavinaka ni so vei kemuni beka na kila tiko na vanua au dabe tiko kina. So beka e sema voleka na yasayasa qo. Rau beka na veiwatini o Wanikiti vata kei Mister Kunaika. Okay. Vinaka, vinaka. So vei kemuni na dau tavali tolo na gaunisala qo, e? So cei kila, e dua na gauna da mai veisemati. Meu mai dabe toka ni au ena tutu ni vanua qo, a dau veikau toka beka e liu. Me da veitalanoataka na vosa ni Kalou. Okay, tomana noda veitalanoa, na vuna e lako sobu mai kina o koya. Na cava na vuna e lako sobu mai kina o koya, e? Okay, he came down to your level. Baleta ni o kedatou sega ni yacova rawa na vanua e tiko mai kina o koya. E ya na noda veitalanoa, e ya na vanua e na ulu tiko kina na noda veivosaki ena vica na bogi tiko matada. Ke nikua kedatou na veitalanoataka na matabete vakaturaga. Raica na gauna sa soli kina na ivunau, ra rere na tamata. Okay. Vakacabora na Kalou na ivunau ni bula vakaitikotiko. Okay. Vola tale ga o Mosese ya. Oti ya sa qai sa sega tu na vanua me maroroi kina. Sa qai tukuna na Kalou, okay, ni cakava e dua na vale tabu me noqu. Meu tiko kina ena kemuni maliwa. Na gauna sa tu kina na ivunau, ko e vola na Kalou ena vatu, ko me vola Mosese, tukuna vua na Kalou. Sa maroroi ena vale tabu, tou na qai tara vakaoti yani na gacagaca ya. Sa qai leqa tu ni sega tu o ratou me ratou veiqaravi ena loma ni vale tabu. Ena vuku ni vakasama ni sega ko ratou veiqaravi, koya eda lako mai kina na vakasama ni kena digitaki e dua na matabete me ratou veiqaravi ena loma ni vale tabu. Okay, na vanua tou na mai dabe toka kina, e rua na duidui e dau tiko. O kedatou na lotu ni Kavitu vata kei ira na tacidatou na ivavakoso lotu vaKarisito ena veivanua tale eso. O ira era vakabauta tiko na ka e vakatokai na Brotherhood of All Believers. Na nodra veitacini na tamata vakabauta. Kedatou cici tiko ena Priesthood of All Believers. Na nodra veiwekani se nodra veiqaravi vakamatabete na tamata vakabauta. Okay, nodatou tiki ni Vola Tabu, tiki ni Vola Tabu kilai levu, dau vakayagataki vakawasoma. Matai ni Pita 2:9. Tou na yavutaka kina, tou na cici loma ni Vola Tabu ena bogi nikua. Dou mada datou masu. Neitou Kalou, keitou solia na gauna oqo vei kemuni. Ni vunitaka na waqa qele, ni vosa na Kalou me rogo na domomuni. Ka mo ni tugana na nomuni vosa kei na kena qele dina. Me yaco tale ga na nomuni vosa me cina, me rarama ki na vei keimami, me cina ki na vei keimami ka me rarama ki na neimami gaunisala. Vukei keimami na neimami veitalanoa ena yakavi nikua, Jisu na iVakabula. Okay, tou sa raica qo tiki ni Vola Tabu kilai levu. Oi kemudou na itabatamata digitaki, a matabete vakaturaga. A matanitu yalosavasava, a tamata sa taukena na Kalou. Mo dou vakaraitaka kina na nona vinaka sara, o koya ka kacivi kemudou mai na butobuto ki nona rarama e veivakurabuitaki. Okay, ra veiwekani, ni da sema tiko na vakasama oqo, dua na ka au vinakata meu vakananumi keda kina. Ena noda gauna ni dau vuli Vola Tabu, me da vaqaqa e dua na ka da vakacakulea. Ni o wilika dua na tiki ni Vola Tabu, kakua ni dau totolo me da dau via vakamacala. So na gauna eda vakamacalataka tiko e dua na ka eda sega ni kila, ka yavutaki tiko ga, vosota na vosa sega ni kila, sega ni matata vei keda. Baleta ni yavutaki tiko ga ena so na malanivosa e vakayagataki tiko ena tiki ni Vola Tabu ko tou via vakamacala tiko kina. Ka tou na cakava, tou na vaqaqa. Na veivaqaqai ena qai dabe kina e dua na ivakadewa. Na ivakadewa ya ena qai yaco kina e dua na ivakamacala. Na application ena qai vakayacori mai na ivakamacala vaka sa mai caka tiko. Na vakamacala ni dua na ivakadewa ka vaqaqai vakavinaka na kena veitiki ni Vola Tabu. Okay, raica, tou raica toka dua na vosa i ke, na matabete vakaturaga. Ke o keda meda sa matabete vakaturaga, eda mai matabete vakaturaga vakacava? Na criteria cava, na yavu cava e laurai me rawa ni da qai vakatokai o keda na matabete vakaturaga? Okay? Sega ni rawa ni tou tu ga tou moce, yadra mai na moce tou sa matabete. Okay, there are certain criteria that needs to be met. Okay, vica na ka me sotavi me qai rawa na vakasama ni matabete vakaturaga. Okay, o keda sa dau veitalanoa tiko, o keda tou na priesthood of all believers. Ia e rawa vakacava ya? Okay, na ka kedatou na cakava, kedatou sa na lako yani kina Lako Yani wase 28. Lako Yani 28, qo na nona sa solia na Kalou na ivakaro vei Mosese. Tukuni vaqo vua, e qo na gauna sa tiko kina na ivunau na vatu, sa tiko kina na ivunau ko e vola o Mosese e ligana. Okay, tukuna vua na Kalou me cakava. Sa tara oti na vale tabu, sa qai leqa tiko ni sega ni dua e veiqaravi tu loma ni vale. Sa qai kaya na Kalou, okay, mo kauti Eroni mai na tuakabu vata kei iratou vata kaya na luvena, mai vei ira na Isireli me bete vei au. Ko koya, io ko Eroni, ko Netapi, ko Epaiu, ko Eliesa, kei Icama, eratou luvei Eroni. Io, kemudou na vakaraica tiko na veiwekani, qo ni sa oti na Lako Yani 25 tikina e 8. Me ra cakava e dua na vale tabu me noqu. Okay? Let them make me a sanctuary, a mikdash, a palace. Okay? Dua na asylum. Okay. Me ra cakava me noqu. Oti ya sa qai vakamacalataki na iyaya kece ni vale tabu, na vanua e tekivu mai kina, kei na vanua me lai cava kina. Ko tou na qai raica na nodatou ulutaga ka tarava, na vanua ko e laurai kina na rua na gaunisala rau davo tu kina loma ni vale tabu. Kevaka ena sega ni matata vei keda na rua na gaunisala ya, e rogoca na noda ivakamacala, noda apply-taka na noda ivunau, na cava na gaunisala eda via vakamacala kina i valenilotu, ena yavutaki tiko ena iyaloyalo iko raica tiko iko mai na rua na gaunisala rau davo tiko qori loma ni vale tabu. Okay. Tou na qai takosova na wavu ya na gauna tou yacova yani kina. Ia tou mai raica ni mai yaco na 28, sa ready tu na vale, ready tu na kena iyaya. Sa leqa tu o ratou me ratou veiqaravi loma ni vale. Ya na vuna e kacivi kina o Eroni me ratou tawasei. Okay, rogoca vinaka. E tukuni ga vaqo. Ia. Okay. Vosota kevaka au lesu vaka e. Okay. Ka tukuni vei iratou na luve i Eroni, vosota dua na slide vaka au kila ni lade kea, e? Kauti Eroni mai vata kei iratou na luvena, mai vakasilimi iratou ena mata ni vale ni veitavaki. Wilika sobu tu ga mai na wase 28 qo. Ni o sa vakasilimi iratou ena vale ni veitavaki, tukuni vaqo mo qai vakaisulutaki iratou. E? Au sa raica volai toka qo, mo cakava tale ga na nodratou icurucuru balavu na luve i Eroni. Mo cakava na ivau ni tolodratou. Cakava nodratou isala me vakaiukuuku, ka me rairai vinaka. Mo qai vakaisulutaki Eroni kina na tuakamu, kei iratou tale ga na luvena, ka lumuti iratou, ka vakatabui iratou me ratou bete vei au. Okay, iko sa na raica na vakasama qo. Ni o na lako lai vakawilika vinaka tale mai na wase ni vola, o na raica ena cabori e dua na isoro, ratou na vakasilimi, ratou na vakaisulutaki, o ratou na qai mai lumu. Okay. Lako mai na 29. Oqo na ka mo cakava vei iratou, ka vakatabui iratou me ratou bete vei au. Naba dua, me kau e dua na bulumakau tagane, na sipi, me cabori qo me isoro ni valavala ca. E? Okay. O sa na raica na vakasama, qai lai vakawilika. Kauti Eroni tale ga mai kei iratou na luvena ki na katuba ni vale ni veitavaki. Vakasilimi iratou ena wai. Matata kina na ivakaro. Oti ya sa qai tukuni, kauta na isulu, vakaisulutaki iratou. Ni ratou sa vakaisulu, sa qai tukuni vaqo vua, mo qai taura na waiwai me ilumu ka livia ki na uluna, ka lumuti koya. Qo se soli tiko ga na ivakaro ena ka me caka vei iratou me ratou veiqaravi ena loma ni vale tabu. Na vale tabu koya e lako tiko kina na noda study. Au sa kaya oti, nanuma, na va na ka e solia na Kalou mai Saineai, e dua vei iratou na ka me baleta na matabete. Kena ikatolu, na vale tabu. Na ivunau e 10 vola na Kalou ena vatu, kei koya vola Mosese, rau soqona mai na ikarua ni rua. Ratou tiko loma ni vale tabu, matabete veiqaravi loma ni vale tabu, nona itukutuku kei na nona veiqaravi e yavutaki tiko mai na ivakaro se idusidusi e vakadavora tiko na Kalou. Kena ibalebale, sega ni dua na ka e toso vakaveitalia. Okei, ni lako mai na wase 30, eda vakamuria tiko ga mai na wase ni vola. Lako mai na wase 30, dua na ka tou sa mai raica kina. Vosa vei Mosese ko Jiova ka kaya, kauta tale ga vei iko na ka sa talei ena isaluaki. Me 500 na sikeli mura dina kei na sinamoni kamikamica me lailai sobu. Me 250 kei na kalamo boi vinaka e 250. Kei na kasia e 500 na sikeli, me vaka na sikeli ni vale tabu, kei na waiwai olive e 10 na paidi. Ia mo cakava me waiwai ni veilumuti tabu na waiwai sa veiwaki vata, me vaka na kena ivalavala ni matai sa dau caka i saluaki ena waiwai ni veilumuti tabu. Okei, raica, special mix, e dua na ivakamacala e tawasei e dua tani duadua. Na ivakamacala wale ga me baleta na ilumu ko ratou na lumu kina ratou. E? Tou na raica tiko na kena ivakarau, so e levu, so e lailai, so vakarauta sara ga, e? Sa qai tukuni vaqo vua, ia mo lumuta kina na vale ni veitavaki, kei na kato ni vunau, kei na tepeli, kei na kena iyaya kece ga, tutu ni cina, kei na kena iyaya, kei na icabocabo ni soro, cabocabo ni ka boi vinaka me vakamai, na icabocabo ni soro, kei na kena iyaya kece ga, na taqi, na kena itutu, ia mo vakatabuya me ra tabu sara na ka kece sa tarai ira ena tabu. Okei. Tou na qai lakova tale mai na veitalanoa oqori, gauna tou sa curuma tiko kina na loma ni vale tabu ena vica na vuli ko tiko matada tu. Okei. Kauti Eroni kei iratou na luvena, buli iratou me ratou bete vei au, mo vosa vei ira na Isireli ka kaya, oqo na noqu waiwai tabu ni lumu ena nomudou itabatamata kece ga. Me kakua ni liviraki ki na yago ni tamata, dou kakua tale ga ni cakava e dua me tautauvata kaya. Kua tale dua na kena kopi. E sega ni caka oqo me waiwai ni lumu vakaveitalia. Dua ga lesu mai na sisili, dravukasi mai, mai lumu, sega. Waiwai oqo e sega ni caka me ilumu ya. E tabu tale ga ni oti oqo me caka tale e dua na kena kopi. Dua ga na kena caka. Okei, sa tomana sobu tiko. Sa qai kaya vaqo o koya, ko koya sa veiwaki vata ena dua me tautauvata kaya, se livia e dua ki na tamata tani, ena muduki tani ko koya mai vei ira na kai Nona. Kena ibalebale, tabu, tabu, tabu sara ga ni dua e cakava tale e dua na kena kopi. Me lai nodratou ka ni lumulumu wale ga i vale. Kakua ni vaqeitora. Kena ibalebale, dina kina ka ra dau kaya so na gone, e sega ni ka ni qitoqito. Okei, ni o lako mai na Vunau ni Soro wase e 8, ko tou wilika tiko mai na Lako Yani, se vakamacalataki tiko ga mai kina na ka me caka. Okei, Vunau ni Soro wase e 8, qo na ka sa mai caka kina. Sa vosa vei Mosese ko Jiova ka kaya, okei, kauti Eroni kei iratou vata kaya na luvena. Qo na gauna sa tara oti kina na vale ni veitavaki, na vale tabu. Kei na veisulu, kei na waiwai ni veilumuti, kei na bulumakau mai soro ni valavala ca, kei na sipi tagane ruarua, kei na kato ni madrai sa sega ni vakaleveni. Vakasoqoni ira vata mai na isoqosoqo taucoko kei na katuba ni vale ni veitavaki. Me ra rai kece sara tu ga ira eratou sa mai sisili na ilawalawa oqo. Okei, vinaka vakalevu. Sa kitaka ko Mosese me vaka sa vakarota vua ko Jiova. Sa soqoni ira vata na isoqosoqo kei na katuba ni vale ni veitavaki. Okei, cava sa qai caka? Sa kauti Eroni kei iratou na luvena ko Mosese ka vakasilimi iratou. Raica, kevaka eda matabete vakaturaga o keda, keda vinakata meda kila eda mai matabete vakacava, meda lakova tale na vanua e vakamacalataki kina na matabete oqo. Na ka e caka vei iratou, e a na iyaloyalo ni ka me caka vei kedatou, me rawa ni tou matabete kina, tou veiqaravi kina ena vale tabu tou sa raica tiko mai. Veiqaravi vale tabu na Kalou vakataki koya. Kena ikarua, e vale tabu na isoqosoqo lotu. A macala, e vale tabu tale ga o kedatou vakatamata yadua. Me rawa ni o vale tabu, o vinakata mo veiqaravi o iko ena vale tabu oqo, ia mo matabete. Mo veiqaravi ena vale tabu na isoqosoqo lotu, ia mo matabete. Mo veiqaravi tale ga ena vale tabu na Kalou vakataki koya, mo matabete. Ia oqo na ka me caka tiko kei na matabete qo. Sisili. Vakaisulutaki koya, tikina e 7, iko sa na raica tu qori, vakaisulutaki. Okei? Qai lai wilika na nomu gauna, e? Okei. Oti ya, sa qai taura na waiwai ni lumu ko Mosese, ka lumuta na cava? Na cava lumu i liu, Nacani? E lumu i liu na vale. Kei na ka kece sara ga e tu kina vakatabuya. Sa taura. Kureitaka vakavitu kei na dela ni cabocabo ni soro, ka lumuta na icabocabo ni soro kei na iyaya kece ga, kei na taqi kei na kena itutu. Vakatabuya. Oti ga ya qai tukuni vaqo: Livia e dua na waiwai ni lumu ki na ulu i Eroni ka lumuta me vakatabuya. Ratou mai lumu tale ga na luve. Okay, na taro sa na taroga yani qo, vosota. O cei mada tou taroga? Okay, Ben Matairabula. Kerea on mai nomu video. Okay. Tou sa raica qo. Ben, au sa wawa tiko mo iro mai. Ben, tolo. Okay, tou sa raica tu qo. Ni bera ni lumu o ratou o Eroni, na cava lumu i liu? E yali tiko Ben. Taniela? Na vale kei na yaya. Okay, e lumu i liu na vale kei na kena iyaya. Sa donu. E lumu i liu na vale kei na kena iyaya. Oti ya ratou sa qai lumu o Eroni. Okay, au taro tale yani. Na waiwai lumu kina na vale kei na kena lumu kina o ratou o Eroni, tautauvata se duidui? Tautauvata. Tautauvata. E tautauvata. Kena ibalebale cava e tukuna vei kedatou? O cei e tabu vakalevu? E tabu vakalevu na vale, mamada o ratou o Eroni, se tabu vakalevu o Eroni, mamada na vale? Tautauvata. Se tautauvata. Tautauvata kece ga. Okay, tautauvata kece ga. Wanikiti, Mrs Kunaika, tiko qori? Tiko na live. Ia. Okay. Sa na vaqo. Nomudou valenilotu i Okaladi. Ke caka dua na keba beka ni qai dua sega nona davodavo se nona cava. Qai lai nona tutuvi, qai dre mai dua na siti ni ubi ni teveli qori. E rawa se sega? Rawa ni dua kauta i tuba na iyaya ni valenilotu me lai vagataka i tuba? Sega. Sega. Baleta? Vakatabui. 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 Vinaka vakalevu. Dau dina. Baleta ni vakatabui. Na kena rokovi ni iyaya ni valenilotu baleta sa vakatabui, e? E donu tiko ya, e? Io. Io. Okay. Na waiwai cava e lumu kina na iyaya ni vale tabu vata kei koya e lumu kina o ratou matabete? Dua tiko ga. E dua. Okay, ni tou raica, kedatou, tou qarauna cake na siti, na idabedabe, na beseni, na cava ni valenilotu, ni tou kaya ni vakatabui, ia ni lako mai ki na matabete o ira na lewe ni lotu, ka ra tiki tiko ni vale tabu qo, ka tou sa raica mai ni ra vale tabu sara mada ga vakataki ira. O cei tou vakabibitaka? Tou vakabibitaka ni yaya, vakamamadataka na tamata, se tou vakamamadataka na, vakabibitaka na tamata, vakamamadataka na yaya, se vakabibitaki rau ruarua? Bibi ruarua. Rau bibi ruarua. Tautauvata na kedrau bibi, se dua e bibi vakalevu, dua e lailai? Tautauvata. Okay, ena noda bula na isoqosoqo lotu, o cei eda dau vakabibitaka? Ia, ia. Noda bula veimaliwai na lewe ni lotu, o cei eda dau vakabibitaka vakalevu ena noda vakabibitaka ga me maroroi ni yaya? O sega ni o qarauna kena maroroi na tamata? Se o ra qarauna me rau karoni ruarua baleta ni rau vakatabui, tautauvata nodrau vakatabui. A taura? Emeni. Levu na gauna eda mai leqataka tiko ga o keda, au sega ni kaya ni cala. Na yaya ni valenilotu da tukuna tiko ni vakatabui. Ia ni yaco mai vei ira na matabete, ko ra vakatabui ena veivakatabui vata sara ga ya. Da cava? Da qai tauri ira vakamamada. Da qai tauri ira vakamamada. Then we are playing with fire. A taura? Eratou qaqarauna tu i rara. Ei, kua ni vakayagataki qori, qori sa vakatabui, yani valenilotu. Sa masulaki oti. Ia o ratou lewe ni lotu, ko ratou vakatabui ena veivakatabui vata sara ga. E vakatabui kina yani valenilotu, tou qai tauri ira vakamamada. Noqu raici Ben ga qo. Tamata qo ke voleka mai ke vei au, dua na isaba vu ni daligana. E? Seti, seti, ratou na, e? Koro ni Kalou. O ratou sa yaco rawa tu i lomalagi, e? A rogoca. Na leqa levu keda sotava, tou mai holiholi, vakatabuya vakalevu na idabedabe, na siti, na beseni. Yet when it comes to church members, who are also called the priesthood of all believers, era vakatabui ena veivakatabui vata sara ga e vakatabui kina na isoqosoqo lotu. Yet kedatou vakamamadataka na tamata, tou vaqitora na tamata. Vakawalei kedatou na tevoro, tou wele toka dua na sala. This is just a wake up call. Instead, kevaka e so vei kedatou nikua, just in case you don't know, or you might have forgotten it, or you might have taken it lightly. At times, you might look upon it as just a joke. Rogoca nikua. Kakua ni taura vakamamada e dua na lewe ni lotu e tiko e nomudou valenilotu. Amen. Amen. O koya e vakatabui ni matabete ena veivakatabui dina tale ga e caka ni yaya kece ni vale tabu. Ni o vakayacora ya, o taura vakamamada e dua na tacimu, drau lotu vata tiko mai Okaladi, se isoqosoqo lotu cava ga iko lotu tiko kina, iko sema tiko mai na yakavi nikua, taciqu, you're playing with fire. Amen. Rogoca na ka tukuna o Tevita ni sa leqa tiko o Saula. Ai sa, nomu bele ni sulu qo, nomu bele ni sulu. Ai sa Tevita, cava ga o sigi vama, e? E o moce tu, dua na vosa qai tukuna o Tevita. Rawa vakacava vei au meu cava? Dodoka na liga. Vua sa lumuta o cei? Kalou. O Jiova. Au tukuna tiko qo, au sigi vakarerei iko, taciqu, qo na itukutuku ni loloma. Amen. Me rawa ni o qaqarauni kina. Na nomu leqa e rawa ni sega ni kauta mai na tevoro. Na nomu leqa rawa na vakavurea ga vei iko. Ni o taura ka vaqitora, vakaveitaliataka, vakasabusabutaka, beca e dua na matabete vakaturaga e tiko na yasamu, nomudou isoqosoqo lotu. E sa vakalumuti koya ka vakatabui koya na Kalou. Me vaka na veivakatabui vata ga e vakayacori ena loma ni vale tabu. Keitou cava kedatou vuli na yakavi nikua, se boko koso noqu pawa ni laptop. Sa rauti kedatou vinaka ya. Tou sa cegu. Me ratou sa lagasere tavalequ. Emeni. Emeni. Tou sa cegu. Sa rauti kedatou, sa totoka. A dodonu sara me tou sa cegu. Me nomu masu wale ga, tou sa cegu, e? Me nomu masu wale ga na yakavi nikua. Mo cava? Turaga, o kemu qaqarauni. Au mai leqataka wale tu ga na yani valenilotu ni soqosoqo lotu. Au sega tiko ni raica na veivakatabui vata e caka na isoqosoqo lotu. E vakatabui sara ga kina qo o Nacani. E vakatabui sara ga kina qo o Taniela. O Veni Matairavula. Na veivakatabui vata ga qo e caka vei talatala. O Pastor Tonia, au rokovi talatala Pastor Tonia. Na Yalo Tabu vata ga e lumuti koya. E lumuti iratou tale ga qo ni kena. Sa rauta me dau tukuna nodra tukutuku na Pathfinders. Sa dau tukuna nodra ka. Dua vei ira qo na walk softly in the sanctuary. Taubale tiko na loma ni soqosoqo lotu. Taubale tiko vakamalua. Titege tiko, titege, titege. E? Titege, kakua ni vakasausa, kakua ni vakadugudugu. Keep a level high, keep a level high. E? Oya, au vosa tiko yani vei kemudou se warai. Amen. Io, Master. Au nanuma tiko dou sa moce. Okay, set. Tou cici ga vata. Amen. Emeni qori, emeni ni noda to, ni noqu. Se emeni kau tukuna tiko ni siga. Noqu, noqu. Emeni, emeni, vinaka vakalevu sara ga, vakarorogo tiko o Taniela vata kei Ben. E, toka mai sana ya o Manasa. Roti ratou vinaka na itukutuku qo. Okay, rogoca qo. E tauri qo, e lumu kina na vale ni Kalou, ka kece tu kina, qai lumu o ratou e rua. A donu? Io. Okay, tou sa na gutugutu a. Okay, raica qo. Sa cabori oti na isoro ni valavala ca ena vukuda. Sa rogoca? O cei ya? O Jisu. Me vaka o ratou ya, kau mai na bulumakau, na sipi, me cabori mai isoro ni valavala ca. O ratou qai sa qai kau na mata ni vale ni veitavaki, ra rai kece tu na lewe i Isireli. Ratou qai vasilimi, ratou vakaisulutaki, oti ya ratou sa qai lumu. Ratou sa qai tawasei me ratou matabete. Ni kauta mai vei kedatou. Sota tiko qo i tuba, ca na levu ni lori, era tatakoso ga na yasayasa va Nadroga. Okay. Rogoca sa qai tukuna qo. Dou sa sega beka ni kila ko i keda kece sa papitaisotaki vei Karisito, eda sa papitaisotaki ki na nona cava? Mate. Mate. Na isoro ni valavala ca e dava mai Kalivari me baleti keda. O ira kece era ciqoma na isoro ya, mera cava? Papitaisotaki. Na cava na papitaiso? Amos. Na cava gona ena veitalanoa tou cakava tiko qo? Mate. Mate. Na mate na isoro ni valavala ca. Na mate na isoro ni valavala ca. Koya cabori ena vukudratou Eroni. Ratou sa vakamatei oti na isoro ni valavala ca, cabori. Ratou sa qai vasilimi. Kedatou na isoro ni valavala ca sa cabora na Kalou ena delana mai Kalivari. Gauna tou sa ciqoma kina, tou sa qai lai papitaiso. Na cava na papitaiso? Ena iyaloyalo nodratou Eroni. Lumuti. Sili. Lumuti. Na sili, na sili. A taura. Cabori na isoro, ratou sisili. Kedatou cabori na isoro, cabora na Kalou na isoro nodatou ivalavala ca. Ni ciqomi na isoro ya, tou vasilimi. Na cava na sisili? Papitaiso. Tou sa sega beka ni kila ko i keda kece sa sisili vei Karisito. Eda sa sisili ki na nona mate. E io se io? Io. Okay, rogoca qo. O koya eda sa bulu vata kaya kina ni da sa papitaisotaki ki na nona cava? Mate ki na isoro ya. Okay, rogoca qo. Me vaka sa vakaturi cake tale mai na mate na Karisito ena kaukauwa nei Tamana, me da sa ivalavala vaka tale ga kina ena bula vou. Emeni. Emeni. So vei kemudou bau tukuna tu mada ga mai. Valavala vaka tale ga kina ena bula vou. Emeni, o keitou qori. Kalatia 3:27. Na cava e caka? Karisito dou sa cava? Sulumi kina. Kemudou kina. Gauna cava? Gauna cava? Papitaiso. Sisili. Sa sisili oti, papitaiso. A taura? Cabori na isoro ni valavala ca vei iratou Eroni. Cabori na isoro ni valavala ca vei iratou Eroni. Ratou mai vasilimi. Oti na vasilimi, ratou sisili. E lalo vata sara ga tou sa raica toka qo. Me tou matabete vakaturaga o kedatou, e sa cabora na Kalou na isoro ena vukudatou. Sa cabori oti, tou sa qai mai vakasilimi na papitaiso. Kakua ni o vakasilimi baleta ni o raica na dina ni Siga Tabu. Vakasilimi ni o raica ka cibitaka, ciqoma na isoro e cabora na Kalou ena vukumu. Sa qai o sisili. Ni o sa sisili oti, kua ni sisili ga mai gade tiko yani. Mo cava? Vakaisulu. Vakaisulu. Okay. Me vaka ratou sa vakaisulu Eroni. Io, kedatou nodatou isulu. Karisito dou sa vakasulumi kemudou kina. O kemudou yadua sa papitaisotaki vei cei? Nanuma na matai ni Pita 2:21, tou wilika na siga ya. Dou sa kacivi. Laiva vei kemudou na Karisito na cava? Na ivakarau. Dou muria na we ni yavana. We ni yavana. Sa na laurai vei iko na bula vaka-Jisu. Ni dua na tamata e sotava na leqa. O iko sega ni raica na leqa, me nakita o sega ni raica na leqa me kauta mai vei iko na ca. Io, keitou sa rogoca na yavamudou, keitou sa rogoca tiko. E? Sa taura. O iko raica na ka iko raica ko e mawi qori. Me kaci ni kere veivuke. Me mo yavai Jisu kina, mo torovi koya. Mo ligai Jisu, mo rawa ni ciqomi koya ka vui koya. Mo rawa ni gusui Jisu ena ivakasala kei na idusidusi me vakarautaki koya. Jisu ni vosataki, era sagai koya, e cava cakava koya, e galu ga me vaka na sipi. E galu ena matai koya sa cava? Sa kotiva. Ni dua e vakasagai iko se vakacava na kena mosi, vakacava na kena sasa, vakaisulutaki iko vei Karisito, o na cava? Dou kaya ratou na nodatou vasu, ratou tiko mai Nadroga, ratou qai Nadroga, ratou tiko tolu ni gaunisala qo. E? Tukuna ratou muban. Tou a raica na bogi siga ya. Dua e vakasewasewani iko, iko na sega ni vakasewasewani koya lesu tale. Dua e cakava vei iko dua na ka ca, iko na masulaki koya vua na Kalou. Tamaqu, kakua ni cudruvi ira, era sega ni kila na ka era sa kitaka. Ni o sa vakaisulu tiko vei Karisito. Au kila, Okaladi, kemudou ya. Nanuma au kaya tiko, au kila. Au sega ni kaya tiko vakabauta. Se au sa via kaya yani, au nuitaka. Vei keda tale ga na vakarorogo tiko mai, au nuitaka ni ya na noda isulu. Dou raica au sa vaka au via rogo liga toka qo, e? Na bati ni cagi liwa tiko mai waitui qo. Vaka via kauta mai vei au na ninini. Okay, sa vakaisulu. Ai, rogoca, cava sa qai vo? Na ilumu. Na ilumu. Eratou sa qai lumu o ratou Eroni. Kedatou sa sisili, tou sa mai vaisulu, sa qai vo na ilumu. Na ilumu cava ya? Sa qai kaya vei ira ko Pita, dou veivutuni ka papitaisotaki. Raica, dou veivutuni o kemudou ena vuku ni mate nei Jisu ko dou sa qai vakota oti ga. Cava mo cakava? Dou papitaiso, cava ya? Na sisili. Toro kemudou yadua ena yaca i cei? Jisu Karisito, ko na nodratou isulu. A rogoca? Dou veivutuni baleta na mate ko mai cakava o Jisu. Sa tukuni dou papitaisotaki, a na sisili. Kemudou vakayadua ga ena yaca i Karisito, ko me yaco ko me nomudou isulu. Me bokoci kina nomudou ivalavala ca. Cava sa na qai muri mai? Iko na qai rawata na Yalo Tabu me cava? Me isolisoli. Na cava na Yalo Tabu? Rogoca qo. Wase 10 ni Cakacaka. Ni sa lumuti Jisu na kai Nasareci na Kalou ena cava? Yalo Tabu kei na kaukauwa. Cava na ilumu? Yalo Tabu. Yalo Tabu. Na Yalo Tabu. Wanana, na Yalo. Ke bale cava sa tukuna vei kedatou? Nikua o Jisu, Iperiu wase 7 tikina 14, sa macala sara sa tubu mai vei ira na Juta na noda Turaga. Ia na yavusa koya e sega ni vosa kina ko Mosese me ra bete. Okay, ke balebale, e sega ni vosa kina o Mosese me ra bete. Sa mai bete tiko qo e dua e lako mai na yavusa cava? Yavusa turaga. Na yavusa turaga. O koya e lako mai na Juta. Ia sa mai noda bete o Jisu. Ke bale sa bete tiko qo e dua na tui, e dua na turaga. Rogoca na Iperiu wase 3 tikina e 6. Ia na Karisito sa dina me vaka sa gone ena nona mataqali. Ia sa nona mataqali ko i keda, kevaka eda sa taura matua na noda doudou kei na reki ni nuinui, me tudei, me yacova na ivakataotioti. Rogoca. O koya e lako mai na yavusa e Juta sa mai bete, sa qai tukuni ke, o kedatou tou sa mai fomutaki ena nona mataqali. Ke tou sa mai oka me nona mataqali, tou sa mataqali cava? Turaga. E cava sa cakava tiko o koya nikua? Sa bete tiko o koya, noda bete levu. Kena ibalebale, kedatou sega wale ga ni tou mai bete, ni tou sa oka ki na nona mataqali, tou gone turaga sara ga mai valelevu o kedatou. Tou sa turaga mada ga mai valelevu. Qai tukuni me tou mai bete tale ena ruku ni nona veiliutaki. Koya ko tukuni tiko kina na matabete vakacava? Turaga. Royal priesthood. Tou royal priesthood. Baleta ni koya lako mai na yavusa i Juta, o Jisu, sa mai bete o koya me noda bete levu. Kedatou sa qai lai volai ena nona mataqali. Tou fomutaki sara tu ga i valelevu. Tou sa qai mai bete tale tu yani ena ruku i bete levu. Tou sa qai mai royal priesthood. Sa donu. Emeni. Vakatakila 5:10, kena ivakadinadina. Oi kemuni sa lesi keimami me keimami cava? Tui. Tou gone mai valelevu, tou sa wili tu na yavusa ya. Me keimami cava? Bete tale ga. O royal priesthood tu qo. Vua na neimami Kalou, me keimami lewa tiko i vei? Vuravura. Lewa tiko i vuravura. Na nomu tiko i ke, mo matabete vakaturaga. Emeni. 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 O iko ya? Emeni. O iko ya? O yau qori. Vinaka vakalevu, o yau qori. Se vaka na ka ratou dau kaya so na gone mai Taveuni, vanua vakawati kina, koro ni tou na marama ni Qame, e? Na dau tarogi ira ga vaqo. Ra vaqito vakalailai, vaqo ira. O iko ya? Ehe, e. O iko? Ehe, e. Ehe, e, e. I vei vei rau? Ehe, e. Ehe, sega. E, e, io. O iko ya? Sega, io. Io. Tui bete, lewa i vuravura. Io, se vakasamataka na ka dina dau yaco. So vei kedatou sara ni vaqo. Ehe, e. E royal priesthood tiko vakadua, veigauna taucoko, se so na gauna na nodaru so ni tara ya. Ehe, e. Sometimes yes, sometimes no. Ehe, e. Levu vei keda na noda so ni tara tiko na, ehe, e. E a na vuna, nanuma kina na italatala, na nomudou isoqosoqo lotu, me caka kina dua na revival. Baleta e so era sega dina tiko ga ni kilai ira. Era cakava tiko e so na ka era nanuma ni sa donu, e gu tiko na yalodra. Kaya tiko na iVola Tabu, my people Cava na vuna era perish kina? Lack of knowledge. Just a lack of knowledge. Okay. Nanuma vinaka na knowledge tou veitalanoataka tiko qo. Me kakua ni kuri ga ni vei knowledge. Information, information, information. Koya qo, it must and should bring about transformation. A reformation in your life, a revival in your life that will lead to a vibrant church community, the priesthood of all believers. Amen. Mai vaka. Okay. It may sound impossible at first ni da veitalanoataka, but with God on your side, na impossible ra nanuma tiko na tamata. Okay? Impossible ra nanuma tiko. This is a workable faith. A tora? Okay. Ko ni soro. Tou lako mai ke. A na vuna mo cibitaka tiko kina ni ko na matabete vakaturaga. O gone sara ga mai valelevu. O fomtaki ena mataqali nei cei? Nei Jisu. O veiqaravi vei? Ena nona vale tabu. Sa taura? O veiqaravi ena vale tabu, na imatai ni vale tabu, na cava? Na noda Kalou. Sa taura na Aisea tou wilika tiko mai? No, na Kalou e noda vale tabu, o koya vaka tiko. Nanuma na Mikdash, me ra cakava e dua na vale tabu me noqu. Let them make me a sanctuary. Cava dua na ibalebale ni Mikdash? A palace. A palace. O cei na tiko kina? Na tui. O cei na tui ya? O Jisu. Kedatou, tou sa mai bete toka yani loma ni Mikdash qo. Tou sa mai gone veiqaravi toka mai na palace i valelevu. A tukuna o koya, dou tui toka, dou bete, dou veiqaravi tiko vuravura qo, au se lako cake. Emeni. Emeni. A cava o nanuma ni na mai soli vei iko dua na isala vakaturaga, baleta ni o tamata wale? Lesu mai o koya, e maroroi me nomu na isala, ia na isala vakaturaga. Baleta ni o gone mai vei? Valelevu. Gone mai valelevu. Maroroya na kemu iyaloyalo, maroroya na dignity qori. Na kemu iboi. Emeni. Emeni. Okay. A cava sa qai yaco i ke? Matabete vakaturaga qo na ka tou raica kina. Na Kalou vinakata me to reclaim you tonight. God wants you back. God wants you back. He wants to reclaim you so bad that he died on the cross to save you. So he came down to your level in order to reclaim you. Simply to tell you that God wants you back in his fold. Laiva na ka ra veitalanoataka na tamata. Vakacegu. Okay? Amen. All right. Matabete, mo cava? Mo sili. Taro, sa sili? Okaladi, sa sili se bera? Sa sili oti, e? Sili oti. Vinaka vakalevu. Baleta na isoro, tou sega ni cakava kina e dua na ka. Sa cabora ga na Kalou vei kedatou. While we were yet sinners, Christ died for us. A taura? Kedatou sega ni cakava kina e dua na ka. Vakaraitaka kina na Kalou na nona loloma. Ni mate na Karisito me noda isosomi. Ni da sa tamata cava ca. Roma 5:8. Oti ya, ni o sa ciqoma ya, sisili sara i wai, lai papitaiso. So vei kedatou sa rawa ni kaya, o io, au sa sisili oti. A tiko gona kena sitivikiti. Ratou sa vakaturi au mai Okaladi, meu nodratou lewe ni lotu. Ena isoqosoqo ni vale tabu ya. A taura, ra bini tale tiko ga kina na binibini vale tabu. Ko ra matabete tale tiko ga qo. Era gone mai valelevu. A na papitaiso. Oti ya sa qai tukuni mo vakaisulu. Sa taura. Na bula vakalotu, na bula vakaJisu me laurai. So vei kemuni sa raica, emeni, o yau qori. A bera nomu tukuna mai tamai Junior, o yau qori. God bless you. Ia kevaka e sega, God bless you too. You've come to the right place. Iko tune down mai nikua, me vukei iko kina na Kalou. Sa qai lumu, na cava? Yalo Tabu. Rogoca, levu vei kedatou sa rawa ni tukuna vaqo, vinaka vakalevu Turaga na nomuni loloma. O ni sa mai mate na kauveilatai me baleta ena vukuqu. In order to reclaim me. Simply because he wants me back. Iko vinakati au meu lesu tale yani. So you came down to my level when I couldn't get up to your level. With a strong arms, cava ka na sere ya? Laveti au cake. E? Okay, taro qo. Sa rawa ni laurai tiko, matanataka tiko na bula vakaJisu, na kena ivosavosa. E? Kena imoimoi. Siga Tabu, mai lotu. Taro, sa lumu se se bera? So na gauna, rawa ni act-taki tiko ga, e dramataki tiko. Sa lumu se se bera? Qori ga e dua na veitalanoa vinaka. Au sa rawa ni cibitaka na mate nei Jisu, au sa rawa ni papitaisotaki. Sa rawa ni laurai toka vei au na bula vaka Jisu. Ia meu cibitaka niu sa lumu ena Yalo Tabu, sa na iboi ya. Nanuma ira na Isireli, na veimataqali mix ni waiwai ya. Qai lai wilika tale. So e levu, so e lailai, so e vaqa, so varauta. Cava e tukuna vei keda? Noda bula loma ni soqosoqo lotu qo, ni sa sobu na Yalo Tabu, o koya e sega ni via kila. O iko susu loma ni lotu qo, so iko qai cava? O iko qai tavuki mai. Koya e sega ni via kila, o iko kavica ni tabatamata i loma qo, so iko kena imatai. Sega ni via kila koya cava na levu ni itavi iko sa cakava loma ni soqosoqo lotu qo. Tiko vamalua iko, iko se qai suasua tiko na yavamu, se qai curu mai na noa. Rogoca. Ni sa dua na waiwai lumu qo, e sega ni dua na iboi ya me dominate-taka vakadua. Sa dua na iboi vou e boi. Da rogoca o keda sa dede loma ni lotu. Sega ni kena ibalebale ni o sa dede loma ni lotu mo vakatautaukeni iko loma ni lotu, me mamada kina e dua se qai curu vou ga mai. Dou tiko vamalua, keitou qo se lotu makawa tiko. Qo gona kemuni ca, kemuni na se qai takoso ga mai qo, kemuni na China vadreu. Keitou qo sa kavica tabatamata i ke i liu, i liu na lotu dou vaqo. Me yavutaki tiko ya na noda via vakatautaukeni keda. Tiko vamalua. Tiko vamalua. Na ilumu ya e dua ga na iboi, iboi kina. Koya e levu qo 500, 250, so qo valailai ga. E sega ni bibi kina e dua vei ira qo. E tautauvata kece na nodra bibi vata ni ra vakatabui kece loma ni soqosoqo lotu. Ena kauta mai na veidokai na levu ni ka e cakava e dua kei na lailai ni ka e cakava e dua. E sega ni mai kauta mai kina me ra ka bibi o ka qo, mamada o ka qo. E balavu kina o Filipi, e lekaleka o Camari, e rau cava? Rau kalasi vata ga. Okay, the priesthood of all believers. Itavi cava o tiko kina, kacivi iko na Kalou kina dua na itavi. Kacivi iko koya ena dua na inaki. Se a bula, taba ni bula cava, na iyaloyalo ni bula cava, na kena iboi, na roka cava. A bula kina i liu na bula qori. Ni sa soli vei Jisu me vakayagataki me matabete vakaturaga. E marau na Kalou me vakayagataki iko kina nona cakacaka. Ya na vuna tukuni tiko kina vaqo, dua na vosa tukuna qori na gate, e? Vuli kina dua na acoustic poem, go and tell everyone. Go and tell everyone. Na gauna ra tubu cake mai ra itabagone sara ga vakataki kemudou. E? Vaka ga na itaba tou raica toka mai ya. Tabagone vakataki keda, vakataki kemudou. Era sa mai vakayagataki ira na cakacaka ni Kalou. Ra mai taba toka qori e dua na ikumukumu. Nikua sa ra vamakubuni tale tiko e so qori. Okay. Baleta na cava? He came down to your level. Gona kedaru sega ni cabe rawa kina. Au talanoataka vei kemuni dua na italanoa. Au sega ni kila au sa talanoataka oti ke se bera, au na via talanoataka. Au cici niu toka mai na baravi mai Vuna mai Taveuni. Au mai lagasere sara toka ena matanivale nei Ratu Mikaele Vosota, na turaga na Tui Vuna ena gauna ya. Au davo toka ena dua na ruku ni vunikau, mai laga toka ena dua na sere, koi au na se ni makosoi, noqu tubu na kau maroroi. Au dau se toka, au dau qoroi, au dau divi ena qau i boi. Makosoi, oi lei, oi lei, na se ni makosoi. Au se lagalaga sere toka ga ena siga levu yani, waraka toka na katalau. Sa au dua na turaga sa rogoca dua na domo sa vosa mai. Ni bula vinaka Ratu Tau. Ka ni bula vinaka Tau, ni bula vinaka. O ni kila na ibalebale ni sere ni laga tiko? Ka io. Ni ri vakamacalataka vei au. Au kaya sara, ia rawa. Vakamacala sara. Talanoataka sara, o, noqu vakasama ni sere qo. Kaya sara vei au na turaga qo, Ratu Tau, vosota, kemuni sega ni kila na sere ni laga tiko. Sa au tarogi koya sara. Kemuni kila? Tukuna sara koya, io, au kila. Au sa tarogi koya sara. O ni nanuma ni kemuni rawa ni talanoataka vei au? Sa kaya sara turaga qo, e rawa. Au rawa ni talanoataka vei kemuni. A dabe sara o yau, veiwekani, sa qai talanoa vei au na turaga. Tukuna o koya ena dua na bogi vula, waqa boko toka na cina ena icurucuru ni waqa ki na yanuyanu, dua na yanuyanu. Mudre toka na cagi, cabeta toka na ua mai takali na nona matasawa na turaga. Au vakarorogo, a dabe sara au sa vakarogoci koya. Ni talanoa ni sere. Oi. A mani tukuna sara o koya. Ena nona matanivale na turaga qo, tubu tiko kina dua na vu ni makasoi, ra vala toka kina dua na yavusa beka. Rai sara na turaga qo vu ni makasoi qo, kaya sara vaqo o koya, ira na beka qo ra tutu mai vei ena siga taucoko nikua? Sa lai bogi ga qo ra qai ro mai. A mata ni cagi cava e sureti ira mai ke? So mada ga sa lai kida na mataka era sega ni via lako. Era wawa toka ga i keri me yacova tale ni sa bogi tale, ra lesu tale mai na beka ko ra tiko na bogi ni siga. Siga kadua. Tukuna o koya se va sara toka ga na nona vakasama. Sa cariba mai nona vakasama e vica na yatuvosa. Gutu o loma ni vale, kauta mai o koya nona cina tabucagi, nona pepa kei na nona peni. Ruku ni vu ni makasoi, volavola o koya. Sa qai tukuna o koya, ke o yau mada au vu ni makasoi qo, o yau na se ni makasoi, na cava mada au na tukuna vei ira na beka ra mai valataki au tiko? A qai tukuna o koya, ke o yau se ni makasoi. A qai vola o koya, ko yau na se ni makasoi, noqu tubu na kau maroroi. Au kau maroroi, sega ni baleta ni dau maroroi na makasoi. So na vu ni makasoi era musulaki ga vakaveitalia. E maroroi tiko na vu ni makasoi qo ni sa bau tiko rawa matanivale. Ke so ra dau mai kerea, tukuna o koya ni lako sara veikau. E maroroi tiko o koya qo wainikiti ko na ika, baleta ni sa bau toka rawa matanivale. E? Okay. A qai tukuna o koya, noqu tubu na kau maroroi, au dau se toka, au dau qoroi, au dau divi ena qauiboi. Makasoi, wailei, wailei na se ni makasoi. Mai vuna. Cegu o koya, raici au sara mai. Dusi sara mai o koya. Vuna mai vei? Tukuna sara au, vu ni makasoi. Mai vuna, vu ni makasoi. Vaka o koya, sega. Mai vuna Taveuni. Ha? Keirau talanoa tiko mai vuna. Tukuna o koya mai vuna Taveuni. Tukuna o koya, noqu tagane, Ratu Tau. Na sere qori e volai e vuna Taveuni. E volai ena ruku ni vu ni makasoi sara ga qo. Ena vanua vata sara ga daru dabe toka kina qo. A vola ga na qase qo o Ratu Karlo. O Tui Vuna sa vakaraici keirau toka mai nona vale. A baci kila o Tui Vuna, tamata kece ga e talanoa vata kei Ratu Karlo i vu ni makasoi qo, e talanoataki ga ni o koya vola na sere. Au sa tekiduru sara ga. Sa tekiduru dina sara ga qo o yau. Au sa mai obo. Ratu Tau, vinaka vakalevu ni talanoa ni nomuni sere. Au kerekere, au sa kerea na italanoa ni nomu sere mai talanoa ni dua na vuli. Au sa vakaotia tiko qo, au se bera ni cakava. E a na vuli ko a vakatokai tiko na matabete vakaturaga. Au vola toka ena gauna ni noqu cauravou ena baravi kei Vuna Taveuni. Sega tiko vei au ni dua na kena italanoa. Na italanoa nei Ratu Karlo mai Vuna Taveuni e mai sogota kina na otioti ni vakavakarau kei na kena vakarautaki na veitalanoa ko tou cakava tiko. A vu ni noqu kerea baleta au diva dua na qaqa ni sere ka toka vaqo o Ratu Karlo. Au dau caka meu waiwai. Lumuati o laki yabe mai. Tovolea me daru veisivi. Siviti au, o na qai cava? Raikivi. O na tulei ka vakaisaisa. Oi lei, a se ni kau cava beka au boica. Rogoca, e a na makosoi la nei Ratu Maka Karlo mai Vuna Taveuni. Me vakatautauvatani vata kei na Yalo Tabu na ilumu boi vinaka ya. A tamani Maile, ni vosoti au mai Taveuni mai Cakaudrove ke so tiko qo. E vanua amica, e vanua amica o Taveuni. Io. Te lako mai na neitou nana. E? Okay. Ia ni vakatautauvatana kei na kamikamica ni saluwaki. Ka ratou a lumu kina na matabete me dusia na Yalo Tabu. Rogoca. E a na ka vakayatayatutaka o Tevita, na nona tukuna o Tevita. Cava tukuna o Tevita? Raica na kena yaga kei na kena mata vinaka ni ra sa tiko vakalomavata na veiwekani. Qai vakatautauvatana o koya, e sega tale ni dua na ka, illustration ga tukuna o koya. E vaka na ilumu talei. Ulu i cei? Eroni. Ulu i Eroni. Eroni na bete. Drodrova na kumina, ko vaka toka na kumi tavale Simi. Vulavula toka. Drodrova na kumina. Tiriva sobu na nona isulu, koya na isulu ko ratou mai vaisulutaki kina. Ka tukuna na kumi eroi. Italanoa ni veigauna na talei ni waiwai ko ratou lumu kina. Na wekaqu, keda mai lumu ena Yalo Tabu, e dodonu me boi na bula ni matabete qori. 100 veisivi me rawa vua me tu vakadua qai rai kina, me taroga o koya, oi lei, a senikau cava beka au boi? Mr Kunaika, ke 100 veisivi, nanuma ni na tu o koya qai rai kivi, qai kaya vaqo o koya, oi lei, dua na senikau vinaka au boi cea. Me vakamuria o koya na vanua e liwa tiko mai kina na iboi ya, me yaco mai o koya ena vu ni makoso ya. Mrs Navoto, nodatou isoqosoqo lotu, tou nanuma ni boi na bula qori. Kolinioti, 100 veisivi e boi. Nacani, Josaia vata kei Jean. So qo sa vakatabuicegu tu ga mo kua ni kaciva na yacana. O Mrs Ravatu, sa dredre rawa tu. O Vasu kei na nona matavuvale. O Baleigau. Boi se sega, Mela Matairavula. Vakacava na senikau mai Koronikalou, e boi se sega? Jim Qaisene. Totoka. Vakacava na ilakolako mai Taba ni Vono? 100 veisivi. Nanuma ni boi o koya Martha Bryson. E tu vakadua o koya me kaya vaqo o koya, e dua na iboi au boica. Se drau veisivi. E sega sara ga ni bau kauwai o koya. Lakolako vaka tale na nodatou takosova na lovo ni lasi ena gauna ya me da lako vaqo i Lami. Ena yasana imawi dau lako tiko mai kea dua na perfume. Sa dredre o tavale Simi, kila vinaka sara tiko ga, vakatabuicegu. Rogoca na wekaqu mai Okaladi kei keda na sema tiko mai. Ke 100 veisivi, taroga na taro, e boi se sega na bula qori? Ke sa lumu na Yalo Tabu, e dodonu me boi. Nomu bolebole ya, nomu itukutuku, mo kauta vata kei iko matabete vakaturaga. Ko ni sakitaka tiko ga na mate nei Jisu mai Kalivari. Ko ni sakitaka tiko ga na ivola vakadinadina, nomu sa ciqoma, nomu papitaiso. Na bula kei na irairai vaka-Jisu iko nanuma ni laurai tiko qori. Taroga na taro, era na boica na tamata e dua na iboi se sega. Ni moce, kalougata na noda qai sota. Sa tau na uca na vanua keitou tiko kina oqo. Me yacova na mataka ni mataka da sota kina. Dua na noda masu. Neimami Kalou, keimami sa cava eke nikua. Vakalougatataka na isoqosoqo oqo, vukei keimami, keimami na sota tale na gauna ka tarava. Jisu neimami isoro ka neimami iVakabula. Moce Okaladi, sa qiri na uca mai Yadua. Ena baravi kei Sigatoka na tolo ni gaunisala sobu i Nadi. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Naka tale, naka master. Naka. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Wait, ko tani ko. Ia. Turaga. noqu bula me sa nomuni. Niu kila ni ko vu ni vakacegu dina. Sa i kemuni Turaga. Ke ko rawai ka bale e veigauna, ko nanuma ni sega na inuinui. Na wekaqu Jisu e dolava na katuba. Mo curu, de ko qai raica. Au sa soli au e mai, noqu bula me sa nomuni. Niu kila ni ko vu ni vakacegu dina. Sa i kemuni Turaga. Au sa soli au e dai, noqu bula me sa nomuni. Niu kila ni ko vu ni vakacegu dina. Sa i kemuni Turaga. Niu kila ni ko vu ni vakacegu dina. Sa i kemuni Turaga. Sa i kemuni Turaga. Sa i kemuni Turaga. Emeni. Kerea dua ga na noda masu bera ni da vakavinavinaka. Turaga, vinaka vakalevu na sere mai tini kina na soqoni na bogi nikua. Vinaka vakalevu ni sa i kemuni duadua ga na neimami vakabula, kemuni duadua ga na neimami Turaga, na neimami nuinui ena bula oqo. Vinaka vakalevu na vuli talei keimami sa mai vuli kina. Vinaka vakalevu na nomuni qasenivuli, na nomuni Yalo Tabu. Vukei keimami ka vakavulici keimami tale ena bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni tiko vata kei keimami ka vakavulici keimami. Jisu na iVakabula. Emeni. Vinaka, dua ga na vakavinavinaka vei kemuni yadudua na tiko ena bogi nikua. Vinaka sara vakalevu na nomuni dabe me da mai veiwaseitaka vata na vosa ni Kalou. Vakavinavinakataki tiko na noda qasenivuli. Au kila ni kevaka se vakarorogo tiko, Master, sa dua na ka ni marau, ni vakavinavinaka na veitukutuku talei sa mai wasei tiko, keimami sa vuli tiko kina ena bogi nikua. Sa ni masu ni na vakalougatataki kemuni tiko na Kalou, ni na maroroi kemuni tiko na Kalou. Me da na otiva vinaka na tolu na macawa oqo, me rawa ni keimami vuli ka vakarautaki vakavinaka ni bera na nona lesu mai o Jisu Karisito. Nuitaka vei keda yadudua na veivanua da vakarorogo tu mai kina mai Viti, na veivanua tale eso ena veiyasai vuravura, vaka kina ena vei kemuni Niusiladi. Vinaka sara vakalevu na noda mai tiko tale ena bogi nikua. Au kila kevaka au taroga na bogi nikua, me da laveliga, me da vakarautaka na noda marau na itukutuku eda sa mai vuli tu kina ena loma ni macawa oqo. Kila ni sega ni dua vei keda na bese na laveliga. Eda na marautaka taucoko na itukutuku sa mai veivakarautaki kina o lomalagi vei keda. Eda sa mai siviraki, eda sa mai vakananumi, eda sa mai vakatavulici na veitukutuku talei eda vulica tiko ena veibogi oqo. Sa noda masu vata ni na dua tale na siga vinaka ni mataka, Siga Tabu, Kei na veimacawa sa tiko qo e liu, eda mai vuli tale kina ena vosa ni Kalou. Ni qai kalougata tale, Master, nomuni lakolako, ni vakacavara nomuni lakolako ena bogi nikua. Ni kalougata nomuni lakolako, me yacova ni da qai sota tale ena siga ni mataka. Vakakina vei kemuni kece na vakarorogo tiko mai, ni moce mada, da qai sota tale ena Siga Tabu ena mataka lailai ni mataka. Vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka.